Waalaikumsalam. Kenapa, Po, anaknya? Anak ayah sakit, Tong. Tapi ayah nggak punya duit. Po, mau nggak Entong tolongin, Po? Mau, Tong. Ah, so bae lu, Tong. Tahu, Tong. Bismillahirrahmanirrahim. Entong minta duit buat Empo ini. Waduh, waduh. Oh, bos, kotak ajaib Entong mantap banget. Bisa mengeluarkan duit. Cakep dah. Tapi lu lagi so nasihatin lu. So jadi orang baik. Lu sendiri pan orangnya ngiri. Kagak boleh orang lihat punya duit banyak. Nyamuk kebun. Ini ngomongin soal si Memet segala. Gua lagi lo. Nggak apa-apa gua jadi orang iri. Itu tandanya terpacu untuk kita cari duit. Iya, kalau terpacu buat nyari duit. Kalau terpacu jadi tukang bohong, jadi korupsi, bagaimana? Lu ngina gua? Lu mah nggak usah dihina, lu udah terhina. Udah, jangan pada berantem. Aduh, gimana nih? Lah. Gimana si Memet dong? Memet. Memet kejar. Bang, nggak boleh nyumpahin, nanti kena tulah loh, Bang. Jangan. To get me the knock. Bang mau ikut nolongin nggak? Itu Tong kalau nolongin Memet sama aja nolongin anjing kejepit loh. Ya udah deh, kalau gitu Entong aja nolongin. Assalamualaikum. Ya. Tong. Ya. Adinda Entong, Adinda. Iya. Adinda. Gua nolongin begini. Kayak kerang aja lu. Tunggu, Tong. Ya, Bang. Wah, gawat nih. Tolong! Waduh, udah dah, biarin dah. Lu mau dikejar? Kejar-kejar saudara lu. Ya Allah, tolongin Tong sama teman-teman Tong ya Allah. Amin. Waduh, jangan kejar, kejar. Emang hebat lu, Tong. Bener-bener mantep, Tong lu. Ya udah kalau gitu Tong pamit dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa, Po, anaknya? Anak ayah sakit, Tong. Tapi ayah nggak punya duit. Po, mau nggak Entong tolongin, Po? Mau, Tong. Ah, so bae lu, Tong. Tahu, Tong. Bismillahirrahmanirrahim. Entong minta duit buat Empo ini. Waduh. Oh, bos, kotak ajaib Entong mantap banget. Bisa mengeluarkan duit banyak. Kalau kayak gitu, Entong bakalan jadi orang kaya dong. Waduh, ya. Cakep dah. Mantap. Ada duit nih. Nih, Po, duit nih. Ya Allah, alhamdulillah. Makasih ya, Tong. Ya, Po, kalau gitu Entong pamit dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, pamit ya. Assalamualaikum. Ya, Assalamualaikum. Alhamdulillah. Dia emang anak. Tong. Stop. Aduh, berhenti deh, Tong. Aduh, Tong, gue jadi kagak enak nih nyampeinnya. Begini, Tong. Kita berdua pan orang susah nih. Bagaimana kalau... Iya, ilah ngomong tutup poin aja, bebelit aja lu kayak lindung lu. Tutup poin, tutup bacot lu. Ilah, gua kesleo. Boleh dong kalau ku berkata bersalah padamu. Seleo. Begini, Tong. Kita berdua pengen banget minjem itu kotak ajaib lu, bagaimana? Ya enggak? Ya. Maaf ya bang, bukan Entong nggak mau ngasih. Tapi orang yang ngasih kotak ini berpesan, kotak nggak boleh dipinjemin ke orang lain bang. Ah, Adida Entong yang tercinta, Bang Samin pinjam sebentar aja. Gak bisa bang, Entong nggak bisa ngelanggar janji. Yaudah kalau gitu Entong pulang dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyamuk kebun, ini gara-gara lu nih. Minjem aja nggak becus. Emang bukan nasib kita. Waalaikumsalam. Hei Pak Ustadz. Pak Ustadz. Pada kenapa, ha? Ributin apa? Kenapa lo? Jelas. Iya. Iya. Begini Pak Ustadz, ini permasalahan kotak. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Gue terpotong dalam pembicaraan gue. Begini Pak Ustadz, ini mengenai kotak ajaib si Entong yang di dalamnya ada duit. Oh. Kotak ajaib? Iya. Kotak ajaib apaan? Begini Pak Ustadz, tadi begitu dibuka ada duit ya kan tuh. Dibagi-bagi tuh Pak Ustadz sama orang yang nggak mampu. Itu Pak Ustadz. Makin bikin gue bingung nih. Pakai ngomong kotak duit yang bisa ngedatengin duit segala. Ah elah, bener-bener lu pade. Bener Pak Ustadz. Aing nggak berdusta. Swear. Ya ilah Pak Ustadz, bener Pak Ustadz. Aing lihat dengan mata kepalanya sendiri. Kalau aing bohong, iris kuping Samin. Yang bener Bang Samin. Hah? Ah, dasar demong. Ya bener. Kita ke rumah Entong yuk. Ayo, Bang. Kita minta duit sama dia. Bener. Permisi Pak Ustadz. Ayo Bang Sasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi udah pamit itu. Pak Ustadz, kita pamit dulu ya. Pamit Ustadz. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tong, beneran nih Tong, kotak ajaib lo bisa ngeluarin duit? Masa Entong bohong sih sama emak? Wah, kalau emang bener, emak boleh dong minta duit sama ini kotak. Boleh, tapi ambilnya seperlunya aja ya. Iya Tong, paling emak minta duitnya buat beli keperluan sehari-hari aja. Kapan mau beli mainan, Mak? Mau beli mainan? Bagaimana itu Tong? Adek lo kepengen mainan, pan dia udah lama kagak punya mainan baru ye. Iya, Mak. Iya, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Entong minta duit buat Mak. Wah, bersinar. Beneran itu? Wah, Tong, kalau kayak gini caranya kita bisa kaya nih, Tong. Wah, banyak banget. Gak boleh poya-poya. Iya, emang kagak poya-poya. Waalaikumsalam. Itu rame-rame. Assalamualaikum, Pak Timi. Waalaikumsalam. Pak Ustadz. Waduh, rame amat. Tumbenan amat nih Pak Ustadz. Mau ngapain pada kemari? Oh iya nih, kalau ayah sih terus terang nih, kepengen ngecek kebenaran cerita dari si Salim sama si Samin. Apa benar Sintong punya kotak ajaib yang bisa ngedatengin duit? Tong, abang bagi duitnya, Tong. Iya, Tong. Abang juga, Tong. Kalau kagak dikasih, abang minjem juga nggak apa-apa, Tong. Heeh, Tong. Ayo, Tong. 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 Iya. Alah, ini nih yang kebiasaan jelek nih. Nggak boleh orang punya duit sedikit ya pinjem dong, pinjem dong. Dengerin dulu, Sintong belum ngejelasin nih sampai tuntas nih. Gimana, Tong? Gini, Entong sih bisa ngasih duit, tapi Entong bisanya ngasih duit ke orang miskin, nggak bisa ke orang kaya sama atau yang mampu. Jelas ya? Ya. Yang bisa dibantu itu hanya orang miskin. Jadi orang mampu apalagi kaya. Jangan ngarepin deh nggak bakalan dikasih tuh. Ya? Begadas. Mama kayak seumur-umur ya. Mama nggak ada duit. Ngapain terima duit sekang wong miskin? Kamu ini kayak maling. Ber ya. Bebo. Gemsi nih janda pengalaman terima duit dari anak janda gatel. Ember. Oh, Pret. Udah yuk bubar yuk. Waalaikumsalam. Iya datang, makasih atas penjelasannya ya. Fatimah, ayo permisi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oleh karena kejujurannya, Nabi Muhammad.